Ялан янра чӑваш сӑмахӗ юрӑсенче те сӑвӑра. Ҫак сӑвӑн сӑмахӗсен авторне пӗтӗм тӗнчипе пӗлеҫҫӗ. Аслисемпе ачасем юратнӑ чӑваш халӑх писателӗ Юхма Мишши 80 ҫул тултарчӗ. Этем яланах хӑйӗн йӑх-несӗлне хисеплемелле тата ун патне таврӑнмалла. Иртни пуласлӑха палӑртать. Юхма Мишши хӑй каланӑ шухӑша паян та тӗпе хурса пурӑнать. Иккӗмӗш класрах сӑвӑсем шӑрҫалама пуҫланӑскер ытларах тӑван халӑх кун-ҫулӗпе йӑли-йӗрки ҫинчен ҫырма тӑрӑшнӑ. Паянхи кунччен 200 ытла кӗнеке кӑларнӑ вӑл. Унӑн сӑввисемпе юррисене, калавӗсемпе романӗсене ҫӗре яхӑн чӗлхепе Европӑри, Азири, Африкӑри чылай ҫӗршывра пичетленӗ. Театрӗсенче вӑтӑра яхӑн пьесине лартнӑ. Эп ҫуралсан атте-анне ятне пӗлнӗ кӑра Юхма Мишшине. Вот. Мӗн пӗчӗкрен кӗнекене чӑваш букварьне уҫса вулама тытӑнсан Юхма Мишши ҫинчен вулама вӗреннӗ. Мӗн ӗмӗрӗпе эсӗр ҫак чӑваш халӑхне ҫӳле шая ҫӗклес тесе тӑрӑшнӑ. Паллӑ тӗпчевҫӗ академик, ҫутӗҫ ӗҫченӗ, тӑлмач, культура деятелӗ пултарулӑх анинче пысӑк тӳпе хывнӑ. Паян та Юхма Мишши республикӑри чӑваш ҫыравҫисен пӗрлешӗвне ертсе пырать, хаҫат-журналсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Унсӑр пуҫне историллӗ романсен ярӑмне вӗҫлет. 12 кӗнекерен вуннӑшне пичетлесе кӑларнӑ. Халӗ Хусан ханлӑхӗ вӑхӑтӗнчи тапхӑра сӑнлакан черетлӗ кӗнекепе ӗҫлет. 12-мӗш романра эпӗ Пайтул Искеев ҫинчен ҫырса кӑтартатӑп. Степан Разин вӑхӑтӗнче вӑл чӑваш ҫарӗ туса ҫав ҫарпа тӑван халӑх ирӗклӗшӗн кӗрешнӗ паттӑртан та паттӑр ҫарпуҫӗ тата поэт. Ун хыҫҫӑн вара тата тепӗр роман ҫырасшӑн. Пачах урӑх жанрпа вӑл фантазиллӗ роман пулать. Ҫӗрпе тӳпе чуптунӑ каҫ ятлӑ. Ҫав каҫхине ҫӗр ҫинче пурнӑҫ пуҫланса кайнӑ. Унта космонавтсем те пулаҫҫӗ, ытти планетӑсем ҫинчен килнӗ ҫынсем пулаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Расиль Мухаметов.